Yeah, ndele ndithu kuli msonkhano wa MCP umene ndithu kumene ku deputy of wa Minister of Transport iyeyo ndithu akunena umuonenetsa kwana kuti Manganya asamayankhulitse kwambiri. Iyeyo ndithu akupereka ripoti kwa president kuti a president chakwera Manganya ndamumva akuyankhula kuti yayi mafuta ali apo kumangonama koma kuti Manganyayo aliso party ya vuto chifukwa pali zimene zinachitika ndi zimene zinachitikazo alongosola iyeyo. Then Manganyayo tinampeza ndithu kuti atiyankhe na yeso fa akuyenera kuyankhaso akuyenera zipanga defend because Manganya samachita kuyankha yayo chifukwa nthawi imene Jessica bwana panga attack makuti iweyo bla bla siya uchachane anakayankhaso ndithu nde pakadali pano tinampeza komano analika ali analika busy pang'ono komano akayankhaso tibweretsaso zimene angayankhe Manganyazo kwayankha Deputy Minister Transportation. Guys, thank you so much. Malawi the cameras. Andakha kuti napasidwa mpata munakandilola a minute ndiyankhulepo chinthu chofunikira ku dziko. Mutandikhulupirira kukhala Deputy Minister of Transport. Mutapanga ndondomeko yoti mafuta azibwera achitu chi ndinabwera tinacheza anthu awiriwiri kuti titere. Ndikufuna ndinene apa ngati ndigwire mchikho mundikhululukira president. A Transport Association amene mtsogoleri wawo ndi Frank Banda anabwera ku office kwanga ngati Deputy Minister of Transport telling me the details on how they are facing challenges transporting fuel kuti apange route assessment sanachitike. Ndiye ine takhala naye mbira Vice President Right Honorable Dr. Michael Usi kuti a Transporters Association pali easy ndikukufunani tikumane anandipasa appointment kuti at 12 o'clock Thursday come to the office mubwere ku office. Ine ndi a Transporters Association pesa tupita ku nyumba kapena ku office kwa Vice President ndinapempha kuti abwere ku office kwanga kwa Deputy Minister. Mene at 10:45 they were there. Tinatengana kupita ku nyumba kwawo kuti tikakambirane kuti mafuta akafika kutanga asavute mayendedwe mdziko lino ayende mwamphamvu using Transporters Association. Your Excellency, ndinafika ku office napeza kuti iwo kulibe. Ngati ndikunena izi nzabodza andisuse lerolo. Kuchoka pamenepo tayimbira ali ku nyumba natengana ndi a Transporters Association of Malawi in my capacity as a Deputy Minister of Transport and Public Works. Tinapita ku nyumba kwawo nkukambirana. Titakambirana tinagwirizana kuti meeting ina yopanga kuti mafuta ayende mosavuta tikapangira blunt amount sochi kumene Vice President amaina kukakhala chairperson that meeting. Ndinachoka kuno ndiolemekezeka Honorable Dimba ngati Minister wa Labor kupita amount sochi. That meeting he never showed up. Anachita chair that meeting it was Honorable Dimba as a Minister of Labor. Ndimafuna ndinene izi ndinamva siku lina kuti ayi mafuta manena kuti ali apo ngati mpira. I personally approached him to expedite the process of transporting fuel kuchoka uko wa G2G to this great nation, but he chickened out. If what I'm saying is a lie, may thunder strike me. Timakhala nthawi zina tikagwira microphone kumafuna kuoneka ngati anthu olikonda dziko teni tikhale anthu oona mtima. Ndikuti tikhale anthu oona mtima. If what I'm saying before the eyes of God ngati zimene ndikunena pano pamaso pa Mulungu wakumwamba ndisaboza Mulungu andikanthi I did everything in line with your aspirations. Kuti tisiye kugula mafuta kudzera kwa madobadoba kuti tikuthandizireni Your Excellency mphamvu zimene munatipasa. Mulungu atithandize pamene tikutumikira Malawi kupita chitsogolo kuti tikhalebe anthu oona mtima kuseli zimene tikupanga kuseli ndi zimene tiziyankhula kugulu zizikhala zopa Yehova Mulungu wakumwamba kuti anthu ati atumikire moona mtima. With these remarks, Your Excellency, my apologies if I've touched the low nerves which I was not supposed or mandated to touch, but I felt compelled to ensure that some of these things are addressed in public as others have decided to take them in public, then we will address them in public. With these remarks, allow me to give back to the person. Thank you so much, Your Excellency.
Yeah, so Manganya ikayibhizi pang'ono kumano akamaliza zimene akupangazo ayankha nde alikayi ndi wax. Anthu yawa songalole kuti DPP ibwerenso mdziko muno. Imene ija basi idapita chifukwa zoyankhula zawo sodasinthe okadayankhulabe mpaka na pano kumanena wana onzawo wana amene akugwira ntchito kwa MBC kuti wana inu tikangowina ife tikuchotsani ntchito kodi amatero. Ndiye kuli wina wake kwa MBC akungonyoza teire kumanyoza munthu wankulu zona zimezi alibe nkhani zina zoyankhula. Ndiwauze kuti pa 16 ababa adziwe kokagwira ntchito. APM akubwera, DPP hoye, DPP hoye, Profesa hoye, nanga Jeni asa. Kodi ilipo timu yophunzira kuposa imeneyi? Taona ni kwina koseko. Profesa ni masewera, nanga judge ni masewera, nanga former inspector general police ni masewera. Mtunda wake ndudi msonkhano usiwanga ebani ife makonda kuyankhula ulemu wanu bwana SG ma ulemu ngoperekedwa kale ine monga mwana wang'ono ndinazichepesa ena onso azichepese. Malawi muno tikufuna mtendere. Rasta amayimira peace, love and harmony. Tikababila kusonkhano, let's have peace. Tikamaka vota, tikakumbukire mavuto onse amene onaboliwe manena posa chidwa pawo. Chifukwa tsiku limene ndila judgment, ndila chiweruzo. Koma kuno nkokondweretsa bwanji kuhoma kwa bwino chifukwa naona agogo asinyo chief Kalumbu alugamba za anyamata ombera mbali mbali ndiye kuti ni afumu ozitsata vale ulemu wanu agogo atiye komaso mafumu onse mwandandauko kumbuyo kwangako ulemu wanu atsogoleri a chipani national executive ena nduna muli pano ulemu wanu a regional chair lady ulemu wanu inu ababa Stephen Malondera ngati munthu amene pa 16 pa apitirize kukhalaso MP kuno vati alipo alukayika. Tsono kuno tili na akuluakulu antaba na atchula kuno nkumudzi kwawo akuti kwina kumene kupite magetsi upatula kuja wayikayika magetsi kuja kukhale kumudzi kwa Chinguwo kumene konkwathu. Ndiye mfana uonetsetse zitheke mezo awo. Ndifuna ndikuthokozeni nonse ndikudziwa kuti pano tayima pano msonkhano wongoyima panjira wayimitsa zambiri koma ndikuyamikeni chifukwa ulendo wina ntayima pano ndakupemphani tiyeni mukalembetse nyani samlekera munda. Ndiye ndamva kuti mdalembetsadi nzedi wadi ndino angati mdalembetsa takwezani manja anuwo. Konse uko mdalembetsa wadi mukavota atu wadi anga nkhope yachakwera nkusowa ngati moti chizindikiro chatambala nkusowa ngati moti baba Stephen Malondera nkusoweka moti kansala wathu nkusoweka. Ndiye kuti nkhani yatha wadi koma chachikulu nchakuti wina asakakhale ayi
chifukwa manambala tikuwafuna ndi onsewo, manambala wochulukira. Inuyo ndinu anthu omvera, ife zaphokoso sitizidziwa, ife ndewo sitichita, chaura adamanga manja, mphamvuzo tinazo koma sitichita ndewo yayi, pakamwa tinapo koma sititukwana yayi, Ambuye adatseka pakamwa. Ife tikwamfuna mtendere, tikwamfuna chilungamo, ife tikwamfuna wanthu okhalirana bwino. Dziko lonse la Malawi la tonse, palibe wina azilembera malire mzake, tonse tisungane tilelane bwino, tere kuzitukuko zidayambikazi zipitirira ndithu. Tsiku limodzi la masikuwa apa padzuka chiyunivesite chija, tsiku limodzi la masikuwa tiona mudzi uliwonse magetsi atafika, madzi akhondo atafika. Tsiku limodzi la masikuwa tiona kuti chitukuko cholimba tikumangachi chifikire aliyense. Chifukwa mukamamanga nyumba mukafuna ikhale yayitali monga zilili mtauni muja, amakumba maziko pansi mozama, koma maziko ambiri saoneka, ndiponso maziko ambiri saoneka mokongola yayi. Chifukwa chake nthawi ngati izi zoti timakoza zinthu, mukhoza uziona zina ndi zina ngati sizili bwino, koma ndikutsimikizirani kuti chilichonse chili m'malo mwake. Ndipo zimene tiumangazi nzokhalitsa, osati za ife tokha tilipo lero, koma ana wathu na adzukulu wathu kutsogoloko timange zinthu zolimba. Chifukwa chake mfumu yena kuhoma nalili uko akuti koma vimsewo zimene mukumanga chimchinchi chonchi, msewo chimchinchi chonchi, tufuna zinthu zokuti zizikhalitsa. Chitukuko chimayambira ndi infrastructure. Ngati infrastructure ikhala m'malo mwake, zina zonsezo zizitsatira. Chifukwa chake tikukhulupirira kuti inu anthu akuno ndinu anthu ozitsata, ndinu anthu amasiku ana achinyamata. Achinyamata ndiye amene aluzitsata mtundu wonse, kotero kuti kukhala ndi running mate wa chinyamata ndiye kuti tigwirizane na mnyamata wathuyu, mtsogoleri wa chinyamata. Tonse tsogolo tiufunali la ifeyo, la inuyo, mpaka natachilupanga mwadaladala kuti wanaka mabadwa tiziwasungira tsogolo account. Akadzakwana zaka 18 ndiye kuti ndalama zija zachulukirana, chachulukitsana zedi mpaka zakhala mamiliyoni. Tikhala ndi mbadyo wa anthu opata, anthu akuti mphawi wathana nawo. Tichita zimenezo chifukwa kumalawi kuno tadala kwa basi. Tili ndi miyala ya mtengo wake, miyala yakuti uchuluka kwake pa dziko lapansi sangayipeze ngati amene ayipezera ku Malawi. Zimenezo zitithandizira kuti tiphushe amayimba wina wophusha uja, tiphushe chitukuko chathu chiyende mwamsanga. Lero tuli pano tafika zolankhula za chinyamata. Ino amene muli agogo mungotembenukira mtima kwina kwakeko nkuona kuti pano tukamba za chinyamata zokhazokha. Chifukwa na chinyamata awa ndi ine timagwirizana, iwo wali mtika mwenemwene. Tafana bani osachita ulesi, gwirani ntchito molimbika. Nifu ija tisandutsa ikhale bank, tizithandiza mochulukira. Komanso ndifuna ndikudandaulireni abale wanga, ife zongogawa zinthu zaulere tidaleka, koma kuti tigawe zinthu zakuti zikupindulireni inunso mupindulire anzanu pakuwalemba zintchito zosiyanasiyana. Chifukwa dziko lokhalira zinthu zaulere alipo wina amene amalipira, ndipo zina zimene taononga nazo dziko lathu nkumango katenga ngongole kumayiko ena kuno wosagwiritsa ntchito zakuti ndalama zija zipindulire anthu, koma kuti kumangodya. Tubweza ngongole lero zimene idachita ndalamayo osadziona. Ife sitifuna dziko la mtundu umeneyo, koma dziko la anthu olimbikira ntchito. Nchifukwa chake tikunena kuti zolima zanu zigulidwe pa mtengo wabwino.
mbewu zanu zigwidwe pa mtengo wabwino, mafactory tichite kwa mkuno kwathu. Tikufuna kuti zonsezo zithandizire chifukwa kumake kwa ulimi mkunoku, chimake kwa ulimi mkunoku. Ndipo tifuna zimenezi tizitsate mwa ndondomeko yabwino kuti inu mkamadyetsa dziko lonse palibe kanthu ena sayamika. Izo ni nkhani ina osazitengera yayi. Kuyamika ni mtima wa munthu, chikhalidwe ni mtima wa munthu. Koma ife tiyeni titsate mwambo, tiyeni titsate mtendere. Aliyense alondole mtendere ni m'bale wake. Nkhondo sitifunayi, kutukwanana sitifunayi. Masankho yawa achitike mwa mtendere. Ndipo inu ndi ine tikavota pa 16 Seputembala mwezi wa maomwewu tuwani. Ndino angati mukavota takwezanso ni manja. President mukavotera nda? Sindamvetse. Muri mukavotera nda? Mori nkhope iyi nkusoweka? Nkani yatara. Wani? Ndiyani kuthokozeni agogo. Muzigona kutali ni moto. Zikomo. Vamoyo sale kana. Tiona nabe pena mpena koma naona kuti agogo akuno. Na akulu koma amazitsata bwino. Ambuya kudalitseni nonse. Zikomo pitani mu mtendere.